Dogodine ćeš u školu. Daj više, budi čovjek. Ala mu majka. Nisi ti više mali. Kako to sediš? Što tu stojiš? Gdje tako gledaš? Čemu se smeješ, moj Temeljkoviću? Nisi ti više mali. Igraj se fino. Idi mirno. Sedi zgodno. Šali se ozbiljno. Pričaj pošteno, domaći sine. Majčin domaćine. Nisi ti više mali. Gdje ti je kapa? Što si go? Što će se na tronto? Šta će ti to šareno? Obuci se ko čovjek ljudski rode. Nisi ti više mali. Ako te ne nude, nemoj da išteš. Ako te nude, nemoj da uzmeš. Ako te nagone, reći sad sam jeo. Imamo svega kod kuće. Nisi ti više mali. Milosan li si, samo bi se milušio, a djeca se ne miluju na miluše. Siročad nema ko, a koju ima očevi ne miluju da siročad ne povređuju kad gledaju da misle kako njih nema ko milovati. Nisi ti više mali. Kak se misliš uljuditi, ljudima odužiti, ko ne počne odmah neće nikad. Čim se rodiš, treba misliti na onaj svijet. Kad ćeš, ako ne tak. Znaš čije ime nosiš, znaš na koga naličeš. Nisi ti ti. Nisi ti više mali. Džed ti je mlađi bio kad je ostao siroča, ali je bio rođeni čovjek. Od kad je probečio, sebi je sve zabranio. U manjim godinama kuću je održao i majku odranio. Živi ti bio. Nisi ti više mali. Šuti kad s majkom pričaš. Šuti kad s majkom pričaš, čuješ li me? Niko tvoj nije bio mali, pa nemoj ni ti trojica jedina. Nisi ti više mali. Hvala na ovom bonusu pesmi. Inače, najviše volim od svih pesama.